Uma proposta, brota no QG e senta na piroca. Ô novinha, vou te fazer uma proposta. Senta na piroca, senta, senta na piroca, senta, senta na piroca, senta, senta na piroca, senta, senta. Senta, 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 Vou te fazer uma proposta, vê se não recusa. Senta na piroca dura, senta na piroca dura, senta, senta na piroca dura, senta na piroca dura, senta, senta na piroca dura, senta, senta na piroca dura, não recusa! Senta na piroca dura, senta, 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 senta na piroca dura. É novinho, safadinho, só me senta do caralho. Ela gosta assim, eu de todo malandrão, pesadão, bandidão, de Glock na mão, pesadão, a cachorro, ela gosta, ela te amarra, que senta na piroca dura. Senta na piroca dura, senta, senta na piroca dura, senta, senta na piroca dura, senta, senta na piroca dura. Senta, senta, senta na piroca dura, senta, senta na piroca dura, senta, senta na piroca dura. Ai, caralho. Ai, caralho.